الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا نساء ورجالا، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wala terenganda nan damma dammancu kuɲa yugu ma yaxare ma lemina ma xirisimma. O duwa suda, o da duwawu munda suwa. Lenki arijuma xasannen pillo ma sikko, soronganta bana konti moxobe. Hijiriyanga 1440 sino filli, a ga gemu uttun xason tampillen do bane 2020. O ga taxu tampille ke siwo jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun po siru wadi maxankutun po kallanko. Surtout o faga awa kota xore ɲa juma ɲani koton cu ho xore. O fayi sinen xasu fana ɲara yagani xasanne. O da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, Allah mbatu benu o ga di ɲa ke sina danginte ayni ragoda. Defontaxunu benu o ga di dabari, ado junubunu benu o ga di dabari. O da ɲaga ti honnan ciraxu nga yalla gana yambiya. Ke sina kurumba xeeri sugadi ya Rabbi ya Rabbana, Allah gana o takken po gabe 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 ɲaŋo dadi. Bonen sugadi, kasara sugadi, yelli Allah gana o la silami lemmen cu tangay lew. Na musulmon purun nema, gelli baba Adama ma lenki kota ke. Ni xaburan ɲuruwa, na sakken ne wondida, na watunton caga jama, na watun bara kembaga ɲina kasurankon cagandi katti koronga. Na hammi gumun pamminun jara, ado hammi gumun hamminu. Tambo hammi, saha hammi, lemme hammi, terende hammi, tuwaxu hammi, maxa gemme hammi, ando kine naxa, wando yaqqe naxa, ma taxalle mo naxa, ya Rabbi, ya Rabbana, Allah gana susune wondi. Allah nde, Allah ni ke su kamana gana pare hoho dambe ɲa, ken bay ɲana kundu. Nan jage nan durandu wa spécialement, sere wo sere ga da duwa ɲe mundoyi, sere wo sere ga da duwa ɲe liti, ayugu ma yaxare ma. Oranta su konno bane, bane, bane. Allah wa su no kutu a yaxe nga suwa, awa hoho hajunu kutu a yan kati jarana. Kaga be duwawu kuruti do anni benu ya Rabbi ya Rabbana wa ya Rabba kulli shay'in. Allah gana hoho hammina hin tagada. Allah gana hoho hajun jarana. Allah gana hoho xota Allah gana boga kammati Allah kallan ka gunda horoma. Na ɲille na me simmandi haribi, na ɲille na me simmandi, nan cage na me simmandi, sere maxa mundo maxa nan toni ke si won jabi i durantele ho. Hari wuri gadi axi yaxare mislu kabi. Jam. Yo, din xiri appel normal la jabi. Xaramoxo aju xoteyani, sigina me sasi ŋaranga. Nke ma simma ke si woni. Si xaduru ko toxora kenke mbane ke ŋutoda. Njabin ke siwo, ndi nkina wa me, nkina ti kundu, anti naxa hana, a bago kundaro kundu, a taxunu gombe ɲani, anta baka hoho gani primen xallen ke ɲayi. O da ɲa, o da xa ɲaga ti Allah sere maxa mun do maxa, nanti oni tindinde njabi duran telefo. Oran degde me kenga jama ke a gabenni buru keni lojuru hana. Lojuru hillandi be ora ganta duyene kenga. Digan xannu, digan xannu ku xoti maxa. In xoti maxa kangenga. Digan xannu ku bile ga daga na dingira be yi. Ngama ko na tuwa. Nge ga nan ken jabi an digan andilo honga sasa. Digan xanne ke. A gambe na mbane yana. An ho nge, hey, nge mori nge tolo honge. Nge na takatne. Nge hammi wa dinga na wala na katine. Imati kurullahi ayam bas astaghfirullahi. Maro kempe ndi am basangu ndallo mahawdu. Tele ho sankoye wadi, tele ho fayiye wadi. Anna famude, iyo gonu nati nkesi on payi, ndamu ndanna ro sitti gore gedi, njoron na maxatu, njabi mbebe, yo keta ke nga kanna kebe, anna ke lapinke kamma, ho lawande ɲagadi. Anke mbi ho ga nan problème nga kati, a ɲana mu ndamba mi ke njare, an kanu soron na maxa mugu, i maxa tanda kesi o keriti, an gana anna to kuna nke njabi en privé. An ke na gani ngiri yan kanne yan tolo honno sakka ngena ke jabi ndi moxo na jabi ko soma ane lagaren kani ngana njoma ndi gamuno na su kono tu. Kenga na daga ɲa wandi a ga yimme na ngu kosinu jabu mbaye. Sere be ga na daga ware yakken tele hon kamma ngena ko kosinu gonu jabe. Ma yaxare daga ware kina tele hon kamma na ko kosinu gonu jabe a faytini ngende ya kumbagan. Ana yimma pakille me dabal. Oran degge me ke nga lew, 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 jamanga be ni kenda, ado gadi kesu nu ku henan dalli tan na ko sa njabi non do no. Ay, Ken ni, an ga ni n kuniya. Nan jaabi nondono. Ke si yolu ku na hakati ɲawu ti xande maxa, n taxu ni xande maxa, n jimme ni xande maxa, n jagandiniya, na kitabu n pay, ɲimme haqqilalla, na simme, saburu beru gan xawande mana, ni ko nanda. Har nan ŋara kille, a ɲimme tono hollanday. A da ŋe sitti xoren, gellanga nan dallan derengene sitti xoren noxondi, an na ɲa deren kandane. السؤال الأول, ke si wana be ga saxi ŋure yere, a ti xenu moto ɲay moto, ko Honda. I kittu kudi, i xurungu kudi, i xurungu ndo i kittu ku jogi, koye, i ga hôpital ŋa, banda si ɲam belemeniya, i ma salli ken koye noxondi. Alhamdulillah, lenkin pasu haribi, i ma sahan kita à 100%, i do ɲa ga sahay. Ke koye be i ga na ɲa hôpital ke, i ga ma ɲi sallini, i na kunta lutu ga na ba الجواب. Jaabe ŋa ni hobe Alla kome a do axi, naam. O du wanda hina arna saha ɲaŋanna, a do watunten cu lew, an na kun jallu tugana. بل كان ينبغي لك أن تصلي بقدر الطاقة. A maxa wanga salli ku toxono ŋa ni me. An sallini Alla ga sallini alihala be di, an na salli ken ŋa alihala. Alla ga taxuntan jalliniya, Alla ga taxuntan jallini an na kore, an maxa wa salle ke toxono ti jogi ke sabu, madama an ŋa n paqilendi Alla wa salle ke dabarini, an ga ti dangen laɲara. فاتقوا الله ما استطعتم. Alla ra ke ɲa ko xa kanu Alla yi, xa ga ti dangen laɲara n paqqe. Xa kene comme an ke duwa ko ma ɲa di, duwan junubun tanga, sallu ku ga dan biri, xa ni tugana de. والسؤال الثاني. Ke si wo hillandi be ga a ti gelli ke na ro Faransi a ga yaxare ɲa ni. Jinna ŋatte ɲa i tar, jinna nu kondi tampini, jinna ŋatte. I ni walla jaharan, i ni walla pampara, i ga diga mo yira. Vraiment i di tampini. Alhamdulillah, ko to be ga go lenki, Alla na saha ɲa, honnan jira wona na ti saha ŋa, i nti walla, i nta ga diga muni i dangani. I ra watini Alla halle, ko be ga ni sahan tabu ŋa kenni. Jikirunu ku, wirdunu ku, soxoban pinkonŋo, nellen jikirunu, Ayatul Kursinu ku ande, kullu ku, maxa ne xiya de, nanti xo dalli konno, ku ɲa ni tanga don po sire, i ya ni tanga don po sahante, jinnan toxon ti di, tupu tupun ti di, xurtu xartan ti di, mankuɲatin ti di, baraji duro, tangayi duro, ke Ayatul Kursi, har ke bani ko to wase. Na xara soxoba tabani, Iblisa imme, a kemme ga ni seytanu ku habay, a yimme an da ko annabi saybanda, nanti sere be ga na xara soxoba, ma nelle i ra nta hoho ɲaana ŋa. Be nda xara nelle, ma soxoba i ra nta hoho ɲaana ŋa. Sere be ga na xara an ga na i saxa, malayika ɲa nta xunan kamma, ga nta ŋana manganta ji hakati be. Ayatul Kursi, ku gullu hillini, xarama gullu ku sikki, baraji duro, tangayi duro, a nan tanga yaxe, a nan tanga xonno, a nan tanga hasidunu, a nan tanga korte, a nan tanga jinnandi mugumunŋa, a nan tanga hobe, hobe, a ɲimme tuwaxu ganti. A ga yaxare ke ti ku ɲandi ke de ma de, Alla baraken kamma de. Yo mun da ke noxodun xullaxu na kiɲa yaxarun ŋa, i ni faqilen toxo miski terinkanden. A do in duron te nan tere a ɲi xara duro, a ɲi nte ŋa sella ŋa. A do Qur'ana xaranbalaxu, i kere wacini jinna ŋa tempo ga be a sabu ni koy الجواب. O na ti a ga yaxare na wa hodi ko nan na jabe ŋa alhamdulillah, Alla ga ra saha ɲaŋanda. Alla ga ra saha ɲaŋanda bane, o da ɲaga arna saha ke jidi, ke watte ga sere su arna boga ŋa na watin don cagi moxondi, a do watte tana su, wa sane o ga hillandi be konno, an digame ke maqul. An digame ke a sahanten ni faqilen ŋa walla. Qur'ana xaranŋe, wirdunu ku, i ɲaŋuti watten ŋa siri. Qur'ana ken ni sahari dorowa, faten kamma a na jara, faten noxo a na jara. A wa seren tangana korte, a wa n tangana jinnanun ŋa. An ga na ke gabe ko nanti an ke maxa jinnan ŋa te ke saburu ku, yaxarun na du korosi, hobinne do garan xawa. Yani an digame kite sawaban xawa. A xawa bari ke jinnan ŋa te, a ga benne yaxaru ku wa jinnan xoto igun ŋa. Xadi n ke na semiya ke gabo moxo sasa. Ganna mani ke mo kukundo, ganne bane fillo. Xa kusu xoren jagunde hohonde pak. Jinnan ŋa ke na kinjiga banan xere. Alle ɲigon taxunde hohonde kota bane, a na kuso muru, a na kuso muru xa torr. Ga taxunu ti me tanta hoho fanno. Ani hoho xa ma ɲayi. A gabo kiyendi, ho be ga da gabo lo kiye ke jinan xoto gandin kiye, wala jabal la gare ɲayi. Duna ken dalla bonno watu. Sabu hillandi be jinnan ŋa te ke nan talla ngabo kota be ga xollenki, kortande ɲa ngabo. I ga na wara lemme, hari lemme ma ɲa hoyi de, a lemme ga pare ɲaana hoyi ta, i na gira xanne ma. I ga na gira ɲimme xanne ma, i ga na konta ŋa, i na mundu ta lemmen ŋa, an ga da sere lemmen korte, an ma yimme korte. An ga da sere lemmen ŋa tundi, an ma ntanda ke hankanne, ha? Sere be ga sappen xilli mappen ŋa ke hankanne axinu. Alla yimme a na haqqinu, yello ga da sappen xilli mappen ŋa. A na yi sere ntanta ŋa pakkille men tanda na xana ntita, Alla ga honnan cira gunya ŋa danga ni ta na kusa gira xanne ma, na daga watte ɲammay. A do an ga da kebe ko sabu sere be ga na gabondi, ke toxon xadi de, ki hade duru terende. In xara duro, sippu. Nda wari tayi ko base Gambi yere. Ndi woto nga rono, o ga daga mécanicien bange, hôpital, o hendambe, école, i kunna di eskulu. A ko daga i turiya. Ya xannen cuga xenne xenne tax. Sijinna kirip, ho ndi jo beri, nda tige ka, o mo ma, mo tondo bari. Ndi on daga, ona da bari ko ta tano, oy mi ma daga xeru. Awa su ya xanne, kirip, i xenne ya ta, i xenne ya ta. Ken ko ta ke meli Alla ga ta ko yi. Yaxanu kuna non koro hada duru telende ke wara. An pate muxundi, ke du koyinda xumana. An ke maxa, an ga na pare nan cage, duro, duro goto, daga saxandi de. An ga daga marasendi, an do yaxare wo, an do yaxare go, an do yaxare go wa gemme, a yaxare make, a ga na ŋari, a hawjene danga, mati gonde. I tanga timbanama keme wari, an to xam baban gaɲa. Na du koyi du kuy kundu, doro ko depullondinde, intenga sellanga, tere moxo laga haraxu, diga moxo xannen caxundi, du soyindi wandi gunda, anay soyentanga kudo inti ammenda, i gonu kumbay soyinanga kundu. An na daga setanu njamba danduwa. An na Alla butundi. Ken moxo ro problème nga landan kina yimme naxa. An ga tu Alla ga na pare birenu, yaxaren do ri xotiye nga na gabo, a na problème sa walla landan kina naxa. Igon xa do ri xotiye nga na gabo, an ga na karan, an ga na karan ka ɲaxilla ga na toro yere, Alla ga na pare gillan kanne maxa, a ɲaxare be ga kara, ma a ɲaxare be ga France, ma dawun tawun, ay problème nga lando ke ɲa naxa. Alla he gajalle may kuna, jalla wa ala, a girranga be, a ra watte nga Alla nga, an na mullin kuro ga yere, a ra wankar ni me ho honda bakkat. Wa su'alu thalith. Ke si wo sikkandi be ga yere, a ti i da mugu, i da yaxaren tirindinde mugu, yaxare ke be ga ti France banŋe. Nanti ke do, i do avocat ɲimme an taxu, hari yaxare nga na yaxiya, a yaxu hana nga na bogu, a ga na yaxi, a ga na déclarer nanti yaxi, a famu i jole inta kutunu, nanti yimme a do avocat nan taxu, avocat nga na ken digaame koni da, a tongono a ga xo nga dina ke, ke si wo kono tayigo. Yaxare ke ti ke yaxare digaame nga tagaye. A ti ken jahande hede. I ga na tu nan ta ɲaxi tam, i nan sagari ɲa haye. An ga touchene un peu, i gon xawa touchene, fami i jole ke i na kutunuwa. Ken di ke, ken men di ke kita. Al jawab, ko na ti a ga yaxare ke da jaabe nga, mbayro a ga yaxare billandi ke ya. An dan ke digaame haqilan na ke ya wutu. Ken ni ke xa maxa. Nta farance mugu xabari, viens on mange, nga ken ke mugu. Nta luwatu, ken da siri, xa nanti yaxari nka tunde maɲa farance luwandi, nga ken ken du, boy ga tigi i go be di, a do lanta wutu. Donc, yaxare ke dan ke digaame, a wa tagaye nga. Normalement, c'est pour cela, yaxare yogonu ga na yaxi, ga nta dunge na déclare l'État nga nanti yaxi, i ga kan na tugu a do ken maxa kuti, o ta xa da ken baramunde ɲa. L'État ke dan tugu a condition nanti kinen nta maxa. Bire be ke, Allahumma gella ganta ga nani, an ɲaxi sans papier ɲa. Kayiti nta maxa, pakkille men nta maxa, walla golle men nta maxa. An ga na tanna ken déclarer sasa su, i nan tuga don cigindini a ken xarda sikkan perenga. Ma ken, ono silama ko yaxun dabari. A ga na kontene a tayminne katta Alla ga na woye ɲaŋa. Ma kundu he. Yaxare tana xadi, na ko sa profiter. A ti yaxare kebe ma sa ti man. Ti sere, yaxaru hilli ga na maxa France luwandi. Ko ga ti yaxarin pana ke ba na tuga do ke wutu, ke nan galle tuga do wutu. A ti oui, a ti hari yaxarin billandi ke, a ga na daga ta déclarer. Mariage nga da na ga da lemmu laga ni rekone. Hari mariage pana ke ganta do yaxarin billandi ke naxa. Kine nga na kara, a ga droit yi xallu kitana. Ndi mi kiri xame xamu kuma Mamadou Cissé kompendi taye go ari go walli. A ga ra kuyo kere ke ngo o daga o ga yene. A ga da ke fata ken Allah. A ga din ke ti ngone na fata woy go tiringa. Yaxaru ku i ma fahamu wa, yaxarin pillandini ku. Ama hari jare i do ho hana ken ga jado kinan kalle tuga do nga. Ay me droit kinan kalle tuga do. Nda bugu nanti hari i gon xayi me duru wa yaqqe ŋa na kara tugano. Koni ke Faransi ya ligindi. Faransi. Nge ke mame wande. Dalla mondan ce mame wande. Wa su'alu rabi'u, question naxatandi be ga yere, axi yaxare go, a ti wa mu koyi ta gabe fatawunu kudo ga ti maɲunu ku, xo maɲunu ku wa hinnan xoto i gum maxa, he, a ti nan no, i nan ɲi no bayini sidi. Maɲunu ku yogonu ga tora be di, nduwa hunta kendi. Ina misali muti me, i ke ani kine yaxarin pillandi yani maɲo, i di te nen cuway kare ren kunne ha, i kine wa terran. Bira gabe su i ga na saxu, i ga na xenxe, i kuyiniya nan ta ɲaxo i kinari, a di teyinne ke a na dome, i ke wa kandi ta xo goliɲaŋana. I kuyiniya toujours i kine bi laga gili terraŋa de. I kuyiniya nanti i kinari, a di teyinne ke, i yan cangana, i yan coyini, i yan lonan bakka, fofon tadi ken xa ŋani ke ɲi ka ke da na simmana xo, goliɲaŋana ɲani, an na simmana yaqqe hetiya, a ti kuyini ke ay. I kina ga na ri wakanse ŋa kuyu ke bakki yaxe maxa, xo i ga da wari moxo be ya. A di teyinne ke a lonan bakka, a da yan lono, a da yan bakka, a da yan kidi hatene, a da yan coyini, a da yan cangana. An ga i ke ɲi ka ke noxo ga ma tanda yaqqe ɲani, an ta saqqe. I da du wawu ɲamuroyi, Alla ga ke tora bakki kamma moxo be aljawab. O na ti a ga yaxana ŋa ne jaabe o da Alla ɲaagana yelli Alla ga na ke tora bogan kamma na jamu landan kina xasu da ga kina naxa. Kebe xoxotenni, kebe kunnan pa konno, a dikki yaxaren ŋa. Yaxaren ŋa hoy go muɲini kinen ŋure, a bane da bane. Ke ga na ɲi teyinne ŋa na kappa a ra nta muɲini. An ga na sehe kebe konne tonŋu ɲa ko, maɲon yogonu maɲon toxo ɲani ya ta. A ke tambiye be ga walla, yangan xata be ga walla, maxa gemmenti a do kinen naxa, ho be ga maɲo ke tallan torono, a do teyinne ŋa ma gemu, xo a ke maxa i ke yani maɲo, i ke ya hinnan xawa kammun ŋa honne, gelli kenke ŋa ma ɲa kenke, i do yaxarin pana ke ken na ɲero, maɲo ŋa na hara kita i ga halle, i kina ga diri yaxarin pana ɲerondi, a mi sagon kita. Hakkati ken ŋa na xusa yaxarin pana ɲara ga na hasay. A ke ɲeni ho kurumba, a ma dalla gari, a na mugude, soron pa tina ke ɲara ŋa ni maɲo, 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 jaxa gundon di yaxarin xase ɲana ke. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno a ga yaxara ke da, sabu be ga ke sabunu. A na i maɲo ŋa nta hari maɲa gunda xanne kitta. An ke fama jamu i gelli, fayda gelli koye. Gella ŋa bo koye ŋa ta, an ga da gada misen jop, an ga da butti bakken jop, an ga da sunondo yaxanji joppa. Ho be ga ken jabunu sabu hana, al qadar wal qada. Alla ga da ra kutan kama nan da ɲana kunduwa. A ɲana ku, a na i sabu su heti. Alla n kiti ke moxo yita nan diye gonu kun, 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 kun. Gelli, gelli ma ɲaxu, maxa gemmenta walla i di kinanu naxa. Keni sabu hana. Wa thaniya, sabu hillandi be ga ra wa sabunu, a ga na yaxarin pana ke a ga n paramparonto maɲo ke. Porlo ɲa ayro hono gonu Cheikh. Maxa kawo nan tanni ma a ɲo amma dallangari an tugunne ɲani a bo kundu a ra kundu. Ke be hana be ga yere kunne kundu. A ɲaga sare yimme de. A ya ga ra wala ga na saxandi nan xotanŋa. Porlo ɲa ga yere. Igu ku ho gabangal masalan. Wa thalithan, sabu sikkandi be ga ra wa ke moxo sabunu maɲo ŋa. A na ŋa ntaxa maɲa xu daga mesu kitta. إذا كانت الأولى ذات مال تنفع زوجها. Yaxarin pana ke ga ni fo gume ɲani a wa ga kinana hana. Yo yere, an ga ma moxon do an ken da maɲa xu daga me kitta. Maɲa xu daraja an ta kitta. Bo fon daga kina ma. Ke yaxarin pana kitten na wure. Ken nan cagu tinina maɲo ke xibaru ŋutu kammu. Ay. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga sabunu maɲo ŋa nta maɲa xu daga me kitta ne gilli gilla maɲo ga ye baqi gajaŋen na xusa giri. إذا كان الزوج يخاف من الأولى. Kine ŋa ne kanna yaxarin pana ke. An kine ga ne kanna. Igu ŋa di, i ra nta telenŋo nan digamu katti yaxarin billandi ŋa yaxarin pana njondi. Igu ŋa di yaxarin pana ŋa na daga saxandiyani, i na digamu katta maɲo ŋa, i da na honne masala, i na giya siren ko yayi, yaxarin pana ŋa na daga tan gur, i na mumu. Igu ŋa di Alla nta kun xilli, Europe nu, dawun tawununu, karanka yaxare ke ra nti xilli yaxarin pana ke, nta saxatiɲa, a kudu naran xiri, nti pande ɲen. Sal holle ɲi meke daw, yana ke. Aw, a ne, masha Allah, a ke da puta, a ɲa ya keni su, xa nta sago. Misidin killu, gollira, foyen killu, i do mani ko ya diga mun kunya. Wa khamisa, sabu karagandi be ga ra wa sabunu, a na ni, toxon kajine, maɲo ŋa nta maɲa korte. A na ni mangana kawo nan dangi lemine ɲaana ŋa ni maɲu ɲa ire an paramparen ni an gillen ni an kullen ni an da école in xara ga na ɲi an ga da ɲa ɲaxarin fana ke ga da an kina ro buteli ŋa ordome kabana texay ɲamu jodo. Daga baɲu. An ken be hagari lenki de, a ɲa toxon pa yaxarin xase. A ken be ga da konpe haga lemme, a ya ni maɲo, an ta xadu, ay ko ken ta duma xawo, an ti ma sare moxondi. Wa sadisa, sabu tumundi be ga ra wa zabunu maɲun ganta maɲun daxanne kitta do maɲun daraja, a ga ra ɲa ga sangati kina hana. Ya anni a jonga yaxini go way. A xusa basaran barake ɲi goy. Na toɲa, na jihadu, na fitina. Maro ke ɲigo ga xollon xorono. A na i ke ɲigo wa munda. Yigo ke da haqqun xa kinay. A yan da yigon toɲa. Yaxun ga na bugu kendi, sere tana ga na daga mundu. A na yaxarun ɲi ken cere maxa. Alla ga na lahi i na kina xa se ke tambon tugali. Ke maɲun dambe xa nta maɲaxu daxanne kita. A do maɲaxu daraja. Wa sabiya, sabu ɲerundu be maɲun ga nta maɲaxu daraja kitta. Yogonu xalli ma hoho ɲa, Alla lahi tani martaba ŋurugi. Alla ga na lahi na sere martaba ŋurugi, a na jarabi ɲa sakkan kamma. O da Alla ɲa ga a yaxare ke da, a do yaxare tana su ke be ŋa ga kamma, arna bo ga ga kamma. Wa salisan ga yi sikkandi be kono a yaxare ke da, xibare be gande mana honne bakka ke xibare xotanda tambiyen ŋa, an ga ma maɲaxu daraja kita ho hana, annas nandi ho dambe ga ɲa Alla kita. A wa ɲini xeerin banda ke ali le Kartum. Wa thaniyan, hi hillandi be gande mana honde baka ke xibare toxen ŋa, maghfiratu dhunub, an na tu Alla ye tora su ga dan kita junubu xafaranda. Alla barna ke ɲa jabi kise ga kamma. Wa thalitha, tora sikkandi be, sabu sikkandi be ga ra wande mana honde baka ke golle toren, toranda toxen ŋa, an na tu nanti yaxaru yogonu kahinten ŋi te innun ŋa, kun ga tora be dan ken ta ken jakkambe. Wa rabi'an, sabu naxatandi be gande mana honde daga ke toxi, a ga na ɲa an ga nan damma hibira ɲa ŋa kina ma hoho ɲa ŋa yi, maxa hari gere gere ɲanda ko nanda Alla na fatihu ɲaana, a na ke tora bakkan kamma, li anna dawama al hali fi dunya min al muhali. Bawo ali hala banen tokke duna noxondi gare ɲani, anta marsene. Wa khamisa, sabu karagandi be gande mana, ŋa honde bu ke xibare toxen ŋa, an na tu ande ne ke ga na ɲi a ga daga kina korteya, Alla na yagundini a gelli duna, laxara ga na yagundini a ga ma tuwi. Wa sadisa, sabu tumundi be gande mana honde baka ke xibare toxen ŋa, an na tu ke tora be gan kamma kunu an basu watte. Wa sabi'a, sabu ɲerundi be gande mana an ga na simme dayi. Honne ga bakka maxa ke toxen ŋa an na tu yaxaren nan tampi yaxun joŋari ra alli tuma. A yan pasangunta alli tuma yaxun joppandi ra Alla ga ri tampini. Yaxare wo yaxare. Hangaro kinan kandi, a golle ba, a tampiye ba, a gajaŋe ba, an na tampiye ke kita yaxun joppe haqqati. Yaxun lagaru an na ri tuma, alhamdulillah. Ken ɲa n pasangunta an da an kina na ɲi go mari di ma. Man xaso halle kita ni halle ko yanga manga to la femene. Mane man kina kiyani. Ayani de, ayani a toxora he, a foto he, a gida he, a xoxone he. Ali hada no ko barakita. Wa su'alul khamis, ke su karagandi be ga yere, a ga yaxare a ti da mu woyi, fatawan noxondi o ga tini yugu yogonu watteranga, inta xalisi xeyini yaqunda ŋani. Xalisi be gi bakka, yogonu har naxa hakke, a timmante. Ho wi naxa ke hakke ɲani, kadi kat, inta ho kappay, inta ho bakkay. A ti ke ngen, i toxi kitu ɲa sakka me kamma. I toxo la semene i ga na yene, ko ngana soro ku kalu ku sutu moxo be. I ki xa saxunte ŋa kati nge bana tamma sidi kun kandi, xa ga xo ɲaxe ɲaxa i di kina ga moxo be. Xo ke ɲa ga fere nan daga ti mu manga lew. Sere lawa seren ke siwo njaaben tunu, an duwaxun pakke, an tanki modi, an tanki duwana, an na jaabi. Xa na gamandire moxon du, an xa bara tamma siga kandi. Xo ken ga pare ni jaxali moxo be, Allah yi me ana hakken. Ado, ngalla hari kalima bane kappa ke digame yigu be nu ga gunnen ŋa, yaxaru be nu ga burusunu ku, wala kaptanu diga ta xalisi kinniya, ngalla hari kalima bane kappa ke kalima yi, awa ge me buru. I ki hay kaptali ɲa, i ki na watte raxa, wallahi, yaxaru yogonu wa burusu ma kuɲam, parce que xo bolon ya quoi. Al jawab, wala ti axi yaxare ndangani, yode hini ku ti jarabinde ke ay, ado korosinde, ado ga xibaru benu muku, masala ngen noxondi. Oro tuti ke ay. I muxunte tuwaxi he, paxille me, ti taxara bisu he di. O korosindi baane ya ta. I, sere ga na korosindi baane. Mati wandi soro, amma bire kunnaxa. Xa ɲimme ken coro, an nan xawa honne tunu kundi, Soninko digaame sere ga na sino 10 ɲa, an ga fari xadini. I ti gelle nga ma farin xannen ke mugu, farin killungu, sakkari an na konku mugu. Ma kundu he. Naam. Ken bire ke da, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An ga ra kebe ko, naam, amma gare ko. Yaxarun ŋa, yaxaru, an ga ra kebe ko a wa no, ken ŋa di. Hara ga na yaxaru yogonu xa ga capital ni kuwa, i ga xemperan dangindini xaalisin xibaare ŋa kiinanun da. Yaxaru yogonu ga na i capital ni ku kiinanu ŋa halle, i xemperan dangindini ya kiinanu kuma xa xaalisin xibaare. Keriti, ke bugu kundu, keriti, ke bugu kundu, keriti. I na xusa ho saxu kiinen kamma, an ga ma muhulli. Hari yaxare kebe ga maxa Europe dono, an ta kemme ferene. Parce que karanga yaxaru ku yogonu, capital yaxaru ku yogonu, yaxare dini ya moli. Nke mandirini ke ke ŋa de, nke hara wala ke heli ke katta nke ɲimme a kamma hina. Pourtant nke so ke gare he de, an ke so ke ŋa katta har. Iyo, ne mo mena bera ɲa bagandi, ke danke ɲa hende mana bera ke, mbanke ɲa pusene, kudo na bera ngida kemire na ranke so ɲa. Matangalle ke ni gare de, ne mun da nan biya ga yogonu ga capital ni ku ni xaalisin xibaare ndanginte ɲa ni kiinanu ku kamma. Yogonu xa lembe di xaalisin xibaare suure ɲa ni. Ke baane di kiina ga halle ke ta de. A ga ma kori ke ta xoyi ga ni butte murati xaalisin bi ke ay. Keri di ta, keri di ta. Yigo xa ko sengani hohoy xaalisin perempo danginte. Arawa ɲini mexaru ku yogonu, i na gare lappi kiinanu wa. Nan tanta ho walli a na ho wallay. Ke su ar kapalle ma ke ga dore. An tandu kunu daha. An na suxe ŋara ho maxa daga an kita kede Allah ga ndalaxamini. Alhamdulillahi, an daga da kapitali ŋa, an ta soxono, bammu daga yan danga, pakille men danga, an kina wala ga hallitini. Allah nuwari, an nan cage, an na Allah nuwari, an na Allah mama. Maxa homun nan kina, maxa an ga tu kat, nan ta baga dangi haqqe ɲani. Tumba kelliniya de. Tayi. A yaxare ke ga da kebe ko nanti soro ku benu ga nta na ga haxeyini kiinanu kuda, o ga na kalima kapa. To, ko ga da ko moxo be. Yaxaru gonu hamma ga Dakar. Sere kunna. Bamako, kunku Dakar toxo ke hayata. Xoy xawa Dakar o ta. I wa muroye ke di ta. I wa wolo ho xanne muku ta. Xa au niveau de naburin kara, daga mbadi. Kiinanu kunta pakille me kinne. Ken xa yaxarin kara. A do ke kori hay Dakaro, xa yaxare ga na daga kuɲindi no. Hara ga ndaga na usulanu ɲaxobo. Yaxarun tampi. Usulanu ɲaxobo a na kine. A na Allah watu ke hayi kompe ke di, a ga xobi sidi ngaja. Yaxarun pa ya maxa capital nu kuwa tambo ɲa haya. Yaxarun pa ɲi na maxa axinu capital nu kuwa, are men calli ndoro ke, jote ɲa ha maxa kendi hina. Yaxarun pa maxa axi capital key, hay capital ɲayi de, kiinanu ŋa Europe, frigo nti maxa i kompendi, frigo. Frigo, anti maxa i kompendi. Yallan gama hari yankendi masin kelli, dubo ga kara, ando Allah naxa. Yaxaren xa toxo kadi hari bolonŋe ke a sasa, frigo ga nta maxa. Sakkati ken, ken ke. Kapitali muma, an ga ɲeme kompe. Yaxarun pa maxa axe ke kapitali ya. Telen ti kompon. Min da daga tele ha wande soromba. Yaxarun pa yi axe ke kapitali ya. I himme ani gollen po ho ɲana ho karanka yaxarun moxo. Et pourtant moy nga kine maxa a raga bindani ŋutu. Xa haga barako. Axino. Ngeti ma yogonu kunna simma, i xasinu ku, i ɲi di burnu awo. A ɲaxa kapitali ŋa. Allah ma télé, Allah ma frigo. Yaxarun pa maxa kapitali ke yogo nuranta hari teppu ko bono na ga yima da burusu. Ana maxa minna, ana bakka minna. Yogonu tambon na gore hane. Yogonu mi ga nigira ɲugu ɲaɲaga. Koron maxa ɲon kanan lay. Ona yaxarun pakken cigindi. An ga gumen naxa. Matan na xalisi ɲoxoy ma ganna bonondi. Xa keke mbe an ga xawa da barni. I jam. Subu hante i ga na ti an do taganne ŋa me, i ga na ti simantin konto, an ga million liti. Ya salam. Wa su'alu sadis. Ke su wo tumundi be ga yere. I da mugu nanti kortendano ku yogonu ga na ɲi kalla. I digamunu wa, i ga da serebenu korte, i gi yogonu toxon korto. Ma ken digame sahantani ma ma saha al jawab. O na ti a inna nani jaabi ŋa, نعم، سمعت ذلك ممن أثق به. Xadimi ken muku sere be n caxunde ŋa yi. Nanti me toro, a kama ɲi kortende ɲa ga wati watten ga xoto, a ga digamu. Xana ko karida, a ɲambi maxa, i yanda korte, i da keburu dore, i yanda kati kare, i yanda kari jorondi, a xana ko nada, a na ya, a ti yogoni mi soronga na, mi soronga fo lakke ɲa tekkay, hari be ndara kuɲu ndamu ndanga walla. Na ken mugu. Digame ke ro wutini. A ra wa famin. Ku digan dambu hari ga ma saha, o ti na saha, ku do na soron ka bendi korten ŋa. Ku korna no duna yimme a tuba ku sorondi. Surtout ga ke digame sahante ɲa. Ke digame sahante ɲa hay kundu ke ɲa a ra wa ɲaana. Ina, yogonu tampini a kallen noxondi. A hawjene a keta, dankanaxu laye, nanti feronŋa i bono. Dankanaxu laye, nanti do Allah hay me walla. Watti anda katu kemba dama katu. A sa ye kuyinu, kuyinu yogonu wa, a bana bana be kungalla. A gani du hay a sikkana mi yani mi he, hari kata joxe min di wutu. Hari yigande min na de ma yigene. Yigande nga jokka doro konga. Laxandi nga bakkay, aranta surona bakki duwa. Sere su ga ni kannay sasa, i su haga sago a su ɲaxali. Nimisi duro, diminna duro, nimisi duro, joti duro, kanuyi duro. Ala doro ɲa xoti. Ke sura wa gemme, Allah ti, ولا يفلح الساحر حيث أتى. Kortendana nga daga dingira su aranta birene. Ken bire keta, mana jimme ade. I yanda kati kari, i yanda kati jorondi, i yanda kati turindi, kati yaxu, i yanda na gana bonondi. Gelli Allah gana dema, kun kamannu yogonu gana ɲi, ga birantaxundi gana yampa. Kun kun pinna buga maxa contrôle nga hankanne nga. A gana yogonu ga kara, kun kun benu ga kara. An ga tu, aro kullanta hinya ga maga ɲini, ga makiɲi hankanne ɲa. Allah gana xusa yimme dema, a gana xusa tubi. Ken batte di لعل الله وعسى. Malla wa tubu Allah gana. Yelli Allah gano debundo kanu ndo misilmon debundi kanu. Ni labani bakka kortenga do kortendano. والسؤال الثاني. Ke si wonyorndi ɲa hayere. A ti ke jo sere go an goli ɲanga dingira bane. I ya ɲane. I da su goli ɲanga dingira bane, i su na buri bane. I ga gori ɲanga dome. Ke siwu be gi maxa kalle ga nari sasa, o xen taxandini aba. Al jawab, bien sûr, xen taxandini. A ga na buru ɲaye. An ken na buru nda na buru. Ar na la to kalle ga na kiɲe sere be. Xana kina buru ke taxandini, xana kallana ke xana buru pakke mo xana taxandi a xe maxa ndalle. وثانيا, na hillandi be konno, o dallana ken ko nan to ku on ta soro a ginu ɲamarni, a xan ka hina bure nan golli dome. Ma xa gana ya sine su xana taxandi, ho holi xalle mu. Kella wa ɲana, xandangi dan kahi, andan ko nen nan kahi, a gana kataga, na ɲa luwayen, a ma xura. Xa kulla wa gemme, a ya kunna wase gemme. A gara wa gemme, a gare munna wase gemme. Est-ce que na buru kubelu xa ga diradi, a ga su ɲero wa ba? Ane 50, 50 50. An na ɲini walla na bure londi, nan xoto e hoy. A gara wan kombe ke taganden joppana, bane ngolle na koti, bane koti na taganden ŋa, kun taganden kammo. Ama xurane, xa kun gana gemu, xa yaqu landarni gemu. Xa yaqu gana gemu, xa remu landarni gemu. والسؤال الثامن. Ke so segundi be ga yere, sere ngana sallen noxonni, an gana Fatiha kari, an ga duguta, malla wati de bay, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Al jabe, jabe ngani kebe, o kara xadi koy. E ke ga ko ini sallen noxonni. Sallen ganna Qur'ana ɲa xaran. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Ken ko ini kutuba nje pandran, ina kenya ga kutubatul haja. Alimame ngane kutuba njoppana, walla kawame ngani muhadara njoppana, an ga ke digame konno. Ken de ko ini sallen noxonni. I والسؤال التاسع. Ke si wo si ke bunni be ga yere, هو في الدكان. A ti jagondini manga saɲane. Kita dimasin koto nasaranu ko an ga tu i ga daga na église ke dimasin koto ɲayi. I danginte kite ndey kate église ke i coccin kombo. I na ri xaalis miso mundiya. I na kiniya i da na daga. A na i ga pu ha dengene sadaga ɲayi. I na mugude, église kombo kuy. Ma ken moxo daga ma daga ba al jawab. O na ti axi nangani jaabe ŋa, a ga na ni ga sadaga muriniya, nanti hayre ga na église kompe, i wa sadaga murini, an ga na kiniya, an ta daga na. Ken noxo andi de may dinandi. Ken na xo an na koyiya, nan dandu ŋeti dina ke. Ken tara gana, maxa na buru mbonondi, barajen danda ye. Amma in kanu yatlubuna minka sarfa, xa ga na ɲi ga mone mundiniya. I hay daga ni igilisi ɲa yi. I da xalisi ginanga, an ni de ma weccini, na ɲa xalisi mise, pakile men da yere. Wa su'alul asir, ke su wa tammunde be ga yere. A ti, masha Allah, la quwwata illa billah. Fayda yogo wa ni maxa. I ga da mugu tuwana yogo i Saudi, a toxondi Muhammadul Irrifi, an da gumbon toxon ko. Gumbon do kati kutte morodi ladde. Allah ga na wuyun tallan putuna tanga. Saudi xali Saudi ya ta. Gumbo ga na kalla gumbo an bangene. Gumbo ga na kalla gumbo an bangene. Gana ke Irrifi wari diga muna, gana yaxan puje ke taxandi. An ga turu kas nanti ken ta kanne wuredu. Ɲamu tabana, sasani ke tanta golle nga gi maxa. Naam, i da mugu ke ɲa yi a ga tini, Bosco, a ti da mani gare gana ke fayda, i ga muna ke fayda na ko soronda, fatawa ke noxondi yaxum problème ɲa gabe ne buru. Nki na ra ke ɲa, ɲaxen na ke ɲa. Nki na ra ke ɲa, ɲaxen na ke ɲa. Mahamadul Irrifi ti, Fatiya yaxallemmo nga na Fatiya xaranŋen ga bondi kompendi, a wi tangana fitna ŋa, a wi tangana seytane, astaghfirullah, Bakara sora wala, Bakara sora. Ken ɲa ni, a ni tangana fitna ŋa, a na maxa gemme linaxa, i ti na ken diga a me a ko nenda, silamaxu ken o na me fayda, na ro daxa ke kamma, fayda benu ga xara, yaxallemmo, a ga maxa hama Bakara xaranŋa xa kompon noxondi, a wa maxa gemme litini xa naxa, a wa fitna mbaka xa naxa, aljawab. O na ti axi ke dangani jaabe ŋa, o ga xo hana be konno, an ga tando xanu ti Allah, o xa dan xanu ti Allah, yelli Allah ga no na xa su xanu lew. Mais xa benu ga no xanu ti Allah, o xa ga na benu xanu ti Allah, yelli Allah ga no taxundi siran mullu ŋa, alxiyama xummani wa thaniya. Nga hilandi be kono, naam, an dan ke digame, an ga tanda mugo Irrifi, a ke digame sahandenni. Ha, est-ce que hadisen tayren kunne ba? Hadise ke, la yahduruni al-ana. Ma ti annabi ti a ba seytanen tarono kompendi, kompe be Bakara ga xaranŋa di, nga ma torompe hadisen nan xawa yere. Ke digame sahande ɲa ni benu ga xara, a ga na Bakara xaranŋen ga bondi xa kompendi, xa ga na xaranŋa xa da xarati anniye baraji mundiye anniye ɲa yi, a me muta seytane xa ni xollo xoro. A na mugu de, o de mi darisu mbagandini, darisu timmante, o ga digamu yaxallemmo nga katta me mukku moxo be, fitna ganta roni naxa, maxa gemme nga roni naxa, o de mi ken darisu mbagandini, o da sabu gabu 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 kono, a ga ra wa fitna mbakka yaxallemmo naxa, a na jamu liti, o ti sabu hana a ɲigame munna. Xa gelli yaxum pakkati yaxaren dammunna. I da horoseya. An ga na ti ken da ɲiramu wa ga ya jina ken na loxo. Inda harti he, an to kuy meri yaqe, ken na loxo. Ki dande ki mu gan dorndi ken, ken ti ken na loxo. Hari bi, an gen na ti ken na li gana me mu. Gelli ge, an gen ɲaxare ga gelli, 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 an kuso. I go ba ma, Europe la ma downtown. Kasu tummi tele hon darini. Yaxannan kusunga ho kiti kinayi, an ke ma kitay. Téléphone daxana, tablette ndarni, iPad ndarni, portable ndarni, xalisi ndarni, ken bagati ndamunda ko. An ga na halle kappa kenga, an do kella me muku. Xanu yentano, yaxalle mun nan katu me muku, sabu hana be ga inke maxa ɲiga me munda de. Xa ga na me munda bane, xa nda hari gajanta wuccini. Wa faniya sabu hillandi be ga yaxalle mun nan katu me wutu. Sita xaran dabari, sita xaran nan dabari yaxun kane. Maxa ɲi ta an daga yaxare ke wari, an da da me wari, des fois ɲool, des fois xees, des fois ponkulu, des fois amu, i ti mani xadi. Wala on xanne go ɲi maxa ni nga tini, nga tina waxo, bugul wala on xanne nga o. Des fois hoho, des fois hoho. Xo yaxare ke da hoho kita. Nga so nanti ay, da xor jam, nan xawatina, des fois amu lépp. Ke tan ken de wari ta yaxare ke haram paren ni tan, an kusa, an kusa xore, an kati allo. No, sitaxara ndabari. Yaxare su yaxu su an ga da dabari. An ga ma sitaxara ndabari. Xa ga ma me mugu, an maxa ɲude. Wa thalitha, sabu sikkandi be gano. Yaxalle mun nan gatu me muku. Gajangi hara ga ma ware lew. A xa a loxo ke xa naxa. A xa la to baka Allah kutiye nga xan tubi ka de ko na halle ta hare ke birenu. Sirin Allah kutiye nga na gabo. Allah hantu ga nati problème ɲana wana wana ɲaxena. Warabiya, sabu naxatandi be ga, maxa ke men sabu yaxalle mun naxa, xa na duwa ni gabondi. An ke madama duwa nan ti Allah, yalla ngana maxa ke men linki na, linki na naxa. An da ɲaga Allah, ngirin paban kanga, Allah lexi kay goy. Nta ke tu wuro, nta tu kiye. Nda ɲagare tunkala jimu, tunkala jimu. Alla ɲani kamun no ŋiɲen kama. Yalla ngana maxa gemere nin kina naxa. Yalla ngana ke go xayinda. Yalla ngana n xaye ke yigo da. An nan xa ku kollo wa urun callen noxo. An te ŋa jimmi ŋiɲen ŋa. Xanke mbana ma duwa. An ken toxo ke du gemundi ay hori ni garaga, xesali lapidu, an paga do haram barondi xesali ke, an kina nan kanu, an patin na kusari bono, ana kusa elle ballanga gane. Allah haga dan tuga tan kusande ke ya. Wa khamisa, sabu karagandi be, ya xalle mo ngana dabari, i ga me mo kutayi. Sere suna tu kebe gan kapalle man torono, an na tu, an na wara. I go ɲagani yaxare ke kebe ga torono, an nan xawana tu de, an na wara. An ke ɲaxare xa kebe ga torono, a wara surtout xintin xan tanŋe yaxun pakkati. A ga dan xiri tan, an kitten ga hohori an na wara. Yo ŋarani, mbay xolle an kiniya, a ke xana muti. An xawatu kati a ga dan xiri fo bay an ŋa tu. Ken na ɲewu i go mutte ɲaragana, na biyin na i buru. Yo, walla yaxun bire na mara, walla na mara du xayana i gonda. Ku moxonu ma ɲa. Wa sadisa, sabu tumundi be ga fitna, maxa gemme ŋalle yaxalle mon naxa. Xa hilli suna simme ke yaxu ro bire, takkanke ɲigo ba ɲande ga mundu a gaba gabe. An na simme yaxu ke ro bire. Habanu ku goron daga hakkati. Kemberan kilu ŋa ɲimme. Mi na duŋe, min da duŋe. Ke xari gana kame hoho ɲa. An na daga ti xara ko ŋa na simme a ro kuta digamu ŋa wa zabeya. Sabu ɲerundi be ga maxa gemme ŋalla yaxalle mon naxa. A ga hilli sunan cimme. Yaxalle mo benu fitna ŋina xa dimise be ga di kita. Wa thamina, sabu segundi be ga maxa gemme ŋalla yaxalle mon naxa. A ga nan cimme nan ti ke duna wuyunde peɲande, duna wuyunde penni. Hari yaxaren ga ma tigina, igu gabe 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 mparaxu korin kamma ga he maxa dabare. Wa tasiyan, ti kabundi be ga yaxalle mon lagana, na maxa gemme ŋara gana, be sun cigi sigira. Igo, siga ɲigun cigira. Yaxare, siga ɲaxaren cigira. Wa tasiya, ti kabundi be ga maxa gemme ŋalla, yaxalle mon naxa, jikirnu ku ani xadi de. Ayatul kursi be ŋaru ko Allah hala, ayatul kursi nuku, ado kuli nuku, kun kon ne ma nan ni maniya, korte ndano ŋana giri, ado dabari ndano, Allah ni yagundi, i kontonanga. Hi tammundi be ga maxa gemme ŋalla yaxalle mon naxa, a ga na xa du korosi bonondindano ŋa. Bonondindano, takkoro mangorono, i da wari i da daga, an nan kilun doxandu nan ke ɲaxara. I nan puuse, i nan ɲaxu monondi, an ke ni kundi yaxu ŋa. An ke ɲigu xa nan kilun doxandu di. Koni sere gabe tan nan ŋu jamu, an ga ma wi jamu, ke ɲalli ŋa da. Yaxu gabe, gabe, gabe bono, lawacini igon fotu fe, yaxaren fotu fe, takkoro mangoronu ko a fotu. Wa su'alu l hadi asara, keso 11. Keso wo 11, yatlubu minna du'a. A ti wo duwa ŋi murno. Sitti ke da mana manju, i di ɲaga duwa wa. Geli 2015. I goli ɲanga ki entay, urontay. Ki xalisin ko sabatini kitte. Anda bamba. Xalisin ta sabatini kitten. I ga goli ɲanga ki yendo wuro. Ado. O na duwa ire mundo. Yaxinu lemu maxa gemme nari naxa. Al jawab. O na ti axi ke do da Allah ɲaga, Allah ga na maxa gemmero, Allah mundangi dare mun naxa. Helli Allah ga na barakero an kito hondini jidini sabati nan kitteni wasariya. Ho ga hillandi be konno naburen cabati mbalaxu seren kittendi sabunu ɲana. Ana nga gori ɲanga, anga naburen kitta, anta sabatini. Sabunu benu ga ken cabunu sabu hana. Seren ga na ɲi alli ken gabe. An naburen cabati an kuta ɲande. An ga gaɲene kame xalisiya, fere be gan kamma gabe ngani. Naburen cabati kam moxo ken. Alhamdulillah, ken beti bone. Bo ken nabure ga ma hari sabati, an da ro i loranga. Wa thaniyan, sabu hillandi, naburen ga nda sabatini seren kittendi, a ga na ɲi an do tagande nga be. Tagandana. Xanda sanjiye njoppa. Gemange bakre waji naburen sabati, an kitten. Ho ho gara telleya. Xa ke naburen daga moxo xa, problème nte ke xari ba anda ke ke lorantu. Wa thalitha. Naburen cabati mbalaxun cabu sikkandi seren kittendi alqimaru, wal iyadu billah. Juwe, yo bone ke hafiya. Ga ku sino ay tan, ga ke taba ay tan. An daga ni bire be an da tumana. Farlan jallu nan biri, sira huti duro. Time, siran time, kitundu laqe. I ga ko ni gani sini ku hayini, amma hade soyini, i ra waxen danŋa. Ke ta abada ta maxi, yogonu tambo ɲaani ragana, mi yakku ɲaga, ni tambo lagana tugida. Amma ri yogonu Farancinu, kun da sagu ci ni yakke maxa golli, nan da yakke maxa golle, yakke ɲa kitte nangure. Maro gari kandi yaxare ɲa. Ji gari kandi yaxare ɲa. Taxi di ga tuge yaxare ɲa. Taxe de habitation ga tuge yaxare ɲa. Assurance ga tuge yaxare ɲa. E fo hodam angela ni ke yaxare maxa golle. Ay. Juye ke yani, ay, a wara golle hede. Daga golle ɲa dingira be gali ganda an dan tan ta ko juye ngan xasin sabati. Wara be. Sabu na ga sandi be. Naburen ganta sabatini seren kittendi yaxaru. Hop. An kin gana tangal yaxare su wari. An do ken nali kontaki. An xe ya su tamma. Ku WhatsApp nu gara kanta be kara. Ku Facebook nu. Ku Skype nu. A konti manga tab. Yaxaru caga ɲa nan mara ŋa yimme. Ken ta yo, o ma yaxarin ke so liti. Nanti i gu ɲa nan marana. I na yaxarin parampare go a photo lono. I numéro ŋa de Facebook n kamma. Wandi i gu nu ti privé ŋa di na digam. Alla di de ma sere su ma kiniya. Xira gabe ken xalisi lagiya. Aha, ndan nan gun xasino haramun do ɲani, xa loxi da mi kita. Amma hari kitaw, andi hutuwa. Kuɲu go gira ɲaxarun bayi halle, inde sago kini, sukuru jonga ga inda, kana ga kini, wandi yaxaro. Ida kantan kara soronga. Anda bamu. Ari yogo da kenko, kenko ta gara misa singa den birbenga. Soyni ngarbe. A ti i di yaqqe ɲa telo hollo, i di yaqqe ɲa fotollo, i profil ŋa, i profil awa, Mody Cissé. A ɲanda ke to, a ɲanda ke xote ko nanti bambaran xanne ka hinde ɲaana. Nta tu manti nke ti profil ɲa ba, an ga ti nanti profil, min ti profil ɲa, an ga ti nanti profil, a ga ɲa ho ho ke ta, pili pili ke ngen xone. Arabu nanti al hala. I di yaqqe ɲa fotollo, awa, i tele honŋa. A ti i go be ga ti, i go be ga di wuti privé ŋa, i nta haqqe. Ndi gono hay kunduwa. I gono hay jaxalu ku kamma i nta ho hoy. Yaxari ndaragande, yaxari murunde. Xa kunna simma ho, hara ganani, xana simma, xo yaxaru ku turiya ba. A na ɲi kebe su ga du ŋa jeli yaxaru kuy, yaxaru du ŋa ke su maxa. Walla an ke ɲigo ga da ke yaxare be su simma, an do Alla naxa, an ke law ke su kitta, an xa sunu ŋarde. Awa kara yere, goɲaŋano benu ga yere, taximanu woto gumu, yaxaru ŋa da kanta kara sere be, i ga sere be taxundi poti ndi Alla i mena hatta. Biti gume be, biti gume, mangasa gume be, a ga taxu potindi, a sabu ŋa ni yaxaru koy, Alla i mena hatta. A konti manga tammi. Wa khamisa, sabu karagandi, naburen ga ta sabatini siren kitten noxondi, jakka bagandi mbalaxu. Sere be ga na ŋa ta jakka bakkan nabure, Alla na barke bakkan nabure ke. Nda ko sakka saran kitu. Wa sadisa, sabu tumundi be, naburu ŋa ta sabatini an kitten noxondi, an yakuna hunaka man yasruquhu wa la yash'ur. Sere na ɲan xasinu mullin bayinan duwawun dani. Xasinu sabatini kendi. An ke ŋari tini, ke wa dengeni. An ŋari tini, ke wa dengeni. Sugana ŋa na kono mata yablughul jidaru yawman tamamahu, idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Tagayen timmene kambire, an ke ŋa tagana ke wa gurujana. Naam, wa sabi'a, sabu yerundi be, xalisi ŋa da sikki sere maxa, at-tabdhir, borondinde. An ke abada baga sila xa xojenta. Baga sila xa xojenta. Ken ni xasin bononde ɲa. Sere be ga xasin ɲa bonondi, y a pas d'économie. An ken xasin lo wa sabati nan kitten ni kammo. Wa su'alu thani ashara, ke su wo tammundo hilani ɲa aye. I da yaxare yigo wa yaxi, gelli sino tummi. I do ke yaxare ga domi, i da ho ho ɲa yaxare ke da. A yani yaxare billandi maɲo. Yaxare ke jikum maɲa. A do yugu ɲaana doome. A sangana, a do yugu ɲaana doome. I digaamay gundo, i digaamay bangaye, a gori changene. Soron jurotu na li yaxare ke tole ɲaani. Soron jurotu. An da faamu de. I kiɲi xenponŋa. I ti wa xollontaxu na yimmen. I ma ti gana ken dabari su i ni langana. I gan xa bakkati kille be yaxaren tun taxiya. Tere hon taxi dana. Harana ga hayda kutu. I ma ti ma kentu de. Kangana ti yaxare ke da daganda ngara i wallanga. I ti na saxundo wure. Aljawab. A na ti axi dangani jaabi, إن كان الأمر كما ذكرت. Gella ŋa ra ko moxo be hinu ŋa na ɲi ga ɲa kunduwa. Ke yaxarin dambe warande pakkille mente. Ani o ndet na wara de. Bon, ken xoten di. Nanti sere da ɲaxe ŋa ra. Na ken ko doro xibaare fana yaxaru be nu wutunden paramunten ŋa. Ko yaxari callambali do yaxari korta nan darando a konti manga tampi. Yaxare be ga ɲa toxole ɲa yi, duna su da su. Nanti toxole ɲa ni. Andi ga may gunno, andi ga may bangay, a ma wara. I gonni sugande ɲa yi. Anda kata muɲini, na garde, bawo a ma ti a maxa wara. A ga na kata muɲini, marhaba. A ga ma kata muɲini, a ga na yaxare ke xollon ta ga yimmendi, pakkille mente. A ma langande taragana. Mbaga na to konda ko. Ho be ga dinga ti pakkille mentey, bas ko yonki ɲan kora supporter. Alla ken xa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Inta ho sakka sere kamma kebe a ra ga nta wutu. Xadi ke yaxarin dambe na to xa maxa. Anna junubun kitta. Amma a ra nga ta anta naxa hana, anta téléphone, a ga ɲa kacce. Ho be ga ni nga timma, amma langande ken ta lagana, amma langande sabu ɲa. Amma ga na langa, amma langande sabu ɲa daga mpasu. An ga na moxo ga na langa, amma langande sabu ɲa daga mpasu. An ga na langande sabu xa ɲa harancar nanga ma langa. Alla wa n tugana. An ga na langande sabu ɲa haran xara moxo ga ma langa. Alla wa n tugana. Yo, والسؤال الثالث عشر, ke su wo tammu no sikkandi a di sareya. Gelli ga sare kuna, tanji ɲankuru sikkiya. Tanji mbakkiya, ta dimma su, ta i tanjiniya. Ana mugu de. I da jarano ko gabe, i kori genne sahaba. I ga na i sallini, i ni ramun parawo. Xa birenu a bakkiya sallen noxo ɲani. Kita i salli ki kiten ga moxo be. Aljawab, o na ti axi yaxar nangani jaabi, o da Alla ɲaganda, Alla na saha ɲaganda. Na toran loxo nan cagandu maxa do jangiranten cu. Na barakeran caro ho ke, do silaminu lemmun cu wa saniya. Nga hillandi be konnanda. An payi ya dabarni an kati dangen pakke ɲade. Tanjinga nari, an na ɲiramun change, an na seno, an na daga salli. An kati hakkenda, an kati dangen pakke. An na ke ɲa dabarni, an do tanji maxa salli, o ga Alla nta ɲa gana gabo nan kiɲe raxeyi, an kori gemme tanji keyi, a wara gana an do tanji keyi men jalli. بدليل قوله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. Kembere ke ta lojuru ɲa hagare, العذر يحل ما لا يحل. الضرورات تبيح المحظورات. Qaida da ke a ko. A ke heba. Sere be ga na ɲi an ga ke sahare tu, korna me dema. Yo, na kusa profiter. Axi kebe ken da yagati i la ganjinga kabono. I ga na i sajini mi ga kori xaranga. Sere gabe, gabe, gabe da. Awa, xibare liti. Ho be ga na saharenga. Xa ko ga ko na xare. Nanti xa jide ngile wonu kubari xaran banta Mahamadou Cissé Badji Bere. Mahamadou Diagara. Xa ga ni wari nke yimme. Ŋana ɲa sahana mungunu. Nda ko ndege kundu, ha ga ɲa ko soro sik, message nu sikki ɲa katiya garinga. Ho ho suga ke konno nanti, la hanji nga boyen cahare ni kiya, ngiru mbogo du siyu law. I kamandun numéro ndatu. A ga nta ke sere lagare, lenki xalle ke, ken bagare ɲinga fatawa ke sana, nkusaro. A tana, a ni digi ɲan coxo de. Yaxare be ya, laxa ɲinga be ŋani, a tani digi na soxoye ndaxandi de, Alla ga na duŋe, howa bakka laxa ɲi ke. والسؤال الرابع عشر, ke su wo tammu do naxa tandi, hadamaren men cara nangana langa. A katta bakka langande ke di kamma. A ɲa sara yigo walla ma a ɲa sara yaxare. A ga ni lemme langa, lemme ke katta bakka langande ke di kamma. Aljawab. Xona ti jaabe ŋa lemme sunan xawa duro xotono nan pero ndabari an carana na maxa langa. A ɲa ma ɲa mpaba saxe langande maɲa. Har na haben kinondi bane bane. A ma ɲa sehe ke mari a na langa. O ga hillandi be konno, sarno kuwo da mundi maxa ti Alla yi, sarna maxa jawo yire men langana. A ga da ho ho ɲa maxa jawo a langana. Alla wa hillan na doxay, na jaragi, katu yimme ke. Anno ga tan na maxa langa, an ga na langa sasa, problème ga na kita an tan putunu. A do an maxa daga do xabila noxonde. An ke lemme ɲa kundu, ken xare mun barna kuta, ken xare mun ni kata ke hurr. Alla na sigirantu. A lemmen katu yimme a jaragi, a doxayi, maxa langande ndabari. Nga yi sikkandi be kono axi gana yobo. Sere sarna gana langa. Solution ŋa yar a ra ga baka langande ke. Dalle be ga yi nanti solution ŋa yi a ra baka langande ke. Masha Allah, la quwwata illa billah. Filla kappe ɲangara wunda suwa. Allah haqqu ɲan xoronta saranan pakke. Gemi sere gana Allah kuta ngana yille katay an dan tubu laga, an ragana. Yalla gano tubu nun laga. Awa, saranan xa gana langande. Kudo problème ke nan boga xana ga. A biran jagundi da katte. Na digan ciru kada. Anna yamba mundu, anna butte mura. A ɲeme. A gana ɲa ga Fatiha, amma ga ken noxodi, anna duwawu ngare ndabarada. Anna sadaxa ndabarada, anna me ɲanŋun korosi. A gani ga da lahiri joppa ga ma timmandi, anna timmandi. والسؤال الرابع عشر. Awa, ke ɲa problème nga xadi ko, ke sunu ku numéro no ku ngana ni sahana na ko samungu, na honu saha ta hillo. Mbaga gi rabi asara ɲa yi, ke ga rabi asara nga ay xadi. A ga ya ga ti, est-ce que dini su ɲankinden do janaba wankinden cu yanki moxo bane ke yani ba, ado yanki moxo kini kam moxo yi? Al jawab, o ti jabe nga a ga ya ga na'am. I su yanki moxo nan bana, dini su sare hore, lenja hore, i su yanki moxo nan bana. O de mi yanki moxo ku konno ta bane fe, fillo fe, sikko fe, nta moxo, nta hakke. O tan na jinya wutu, an nan kitu ɲanke, kaba kaman ni kitu ɲanke, tano sik. Ma kitu nga wura, ani la wura ɲanka gani sobe gano, ana buguduwa. Ana jinŋutu, ana, a gana tini inkolla ke yaxare, ana inkolla ke tigi na jiguro jinna ɲanka wure dum. Ana jinŋutu, ani kara te ɲanki ma ŋiɲenga. Ana karno gen ka yanki ma ŋiɲe, noxu summa ga toxo a fate ke sellanga jinga ma kita. A he xunŋure, a sege ɲando mun naxane, a doro mun naxa, a ga nenŋure, a hoho ga ni noxu loxey, il faut junna su kita. Kundo a hay, a ho defenju hay kiya. Kitu ɲanki tanu sikki, a gana mexe ga kane na wanki bakka duwa, giri salli jegi giri, jinŋutu a joxu an kara tenga ma ŋiɲe. Illa joxo karno gen kay ma ŋiɲe, an na faten kutten cu wanki, jaraba wanki ya su hay kiya. Inu su yanki ya su hay kiya. Sare hono wanki cu hay kiya. An gana pare na do salli jen ka ka home ken ka killengano. Wono me ken cu kondana kaso. والسؤال الخامس عشر, ke su wo 15ndi, a ti i ke yani sere ke be a ga dalla honne i ga di ke si wo liti, nanti i ha bada noxon taxi i me yaqqen. I ga ɲigo ke ay diga munde, i ha banda noxon taxi yaqqen ŋa. I de xara ke xollon taxa i me. Yampa maxa. Xa problème dana hayno ŋa sasa, i de xare ke wara wi haban kandi jaxa harbi haba da wa hinna dome ma ga wari jaxandini ta hillandi. I gara si hemmugu batte be ni xitiya. I da ambulance ya xiri, i di ga do hôpital ŋa. I di kuma howara. Ku haban dambu gana i serem ma xawo. Annan xa mani ɲana. Moy yegen baga pare ke ay sasa, in daga na hana fofo i wuyun kutten. In da téléphone ne, pakkille men daga tokki dana ga. Abu Tumbi ndangi maxa haqqan. Al jawab, a na ti a ke dangani jabe ŋa, an baba téléphone. Suro kattay Allah ga haqqe be. Maxa kutay, maxa balle koye. Ko be gani ŋa tan na kenda bari sarnan pakken ne. Sarnan pakken xore xore. Wa thaniya. Sabu hillandi be ŋa tan na kenda bari. Allah do ɲamari on ciro katta sarnon fille hari filla kappano ɲaganani. I kunna maxan kello filla kappe kedita. I maxa tanna ho dabari kebe Allah ga tanna anna dabari, i maxa ti, i maxa ŋara Allah kute ŋa ta. Axa, filla kappe ɲan xora ke jene be kundan fa ko. Wa thalithan, sabu sikkandi be ŋa tanna maxa ken dabari, li annaka in fa'alta dhalika tarakta al-wajiba. An ga na ken dabari su an da wajibi toxono. Allah da wajibi nan kamma nan cara nan daro. An na horoma an na de. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ŋa tanna maxa ken dabari. Bawo hari an ga na ken dabari, a ke xibare be ga na, ke ke fa ɲa ke. A ɲa, a koni, a wari. Ho ho wala daga ɲaana sabu i ke ta. A ga ke hi bakka nan dina ɲa ko a ma ɲa. Ke ta no. Wa su'alu salis ashar. Ke su wo 16ndi. A ti kina marayan kote. Har nan bogu nan dagi soron banŋe kinan ta dungene. Amariyin xote, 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 xote ɲani kamma de, har nan dagi soron pay biraga be a balla. Alla ga ni dema, a ga na dungi maxa kota be, i ga na bogu, i ga na ti har ni ke dingira, a ga na bogu i maxa. A ga na dungi maxa, i ga na bogu, i ga daga. I ra wa kiɲene dingira tana i ba, a na ni ga ma ɲi na non ko dara, bo i wa nan ti ga na ro ka ke di xadi, i ba ke nefe. Na famu wa? Aljawab, o na ti, toxon xadi, jaabe ŋa, jaabe ŋa ni kebe sasa, an xawa o ni guna tu nanti ke mare moxon damme a maxa wa. Nan xotondindi yaxaren kamma nan kiɲe ke me sire ke, ke mbay ko, a na kaso ɲa ita. Donc c'est comme en prison, quoi. A ke ɲini kaɲa tan. An ga na bogu i sarano ŋa. A soro ŋa na ɲaxa kita nta daga. I ga na i mance kita nta daga. A ga ɲi gonda giri terrayi an ta daga. Sere ga na toyi an ta daga. Bon, a da fayi a. Ke dinan dambe, ça vient de où? Ke gillo min? Ke ni xotondinde ɲa yaxarun kamma. Dina ke xote feti. Matan na wara ɲa yaxaru yogo, a na yi wa ngana kuma maxa mangume ŋa, wallahi al kharraja. Yaxare be bakke ŋa ŋa ba mati ke, ke ŋongo. Xa bakku benu ga xo wajibi yo, o taxen do, o silamaxun do, o soninkaxun noxon di. Ke ni mare xote ɲa i ma ga dangi haqqen di yaxaren kamma. Awo yugun nan bo an bayi ɲini, mare xote, xote, xote ke ya hayi, na hayi mentiya. Ke xare ga na ti hay xalisi kiniya, duna na giri kar, duna karaba na giri. On pinniya, kartu. Dingira ga lingo moxo moxo nan toxo di, a ni tu bakkandiya. Dingira ga lingo nte do punuwa. Kubenu ga hama i rini kara kaji mbali gumu ku, Europe tu sun toxo ku ŋa kota be ga xolanki, i da lalo ŋa ken da ke. Yaxare ke ɲi taxuni konpe ke noxon di kota wo kota. Gimi tumba kempe. Ɲaxa ga nanta walla an daga ɲaxan lemmo ŋa na tankanari. A ga taxalle ɲaxare gano, i ga daga na me banŋe, i ga ri na banŋe. An taxa walla an dagi tanu mbogu me di ba. Sere na maxa duɲa wala ken, ken ɲagani urwa ŋa. Do ke duna depinde batte ŋa. Allahu akbar. Naam, a wa daga nan dangani ke an ga na yambaye munda maxa, dunge munda maxa, nan tan parni bogu sere goy, an na killu kuɲa killu hilliya, an na kusa kiɲe sere tanay, pakille mente. Banga tangana yille an bakken ni golle. Wa su'alu sabi asara, ke siwo tammundi ɲani key a do ɲorundi. I kinana gundenga halle. Xalisin subare, a ma sangatay. A kitten ko sendi buru. I da gaja ta gabe, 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 i ga sare. I ga na sare, o ti manci tammise ke a ga na gobo. A ken kembene tammise ke bane kote an da maxa hujon horiti. I da da ken gajaŋen dabari, mi ga tambini kundu, kundu xadi sasa kundu wari jaxande ɲa hay. Ya ga lahi hankene hobe i ga tina tirindi gella ga na daga ntegani. I na komera nanti, i ga na sare hara ga ma tammise xobo yere, a ken na tammise xobo a ga na xobe a na karno a na sadaki. Ba ga na ti ke a na kari yere, an ta xalisi kinni ya nanti maxa hor hon xalisi mpay. I ga xana bakka minna. Ke moxo wa telle ma man dara ga na al jawab. Jaabi ŋa ni hobe Alla komo yaxare. An ga na hinin komo xobe gelli kundu ɲagani, ke ta axino xana hay de. O su na hay me maxa gelli kundu gan xawa. An ɲimme futta ɲakke. O su wa soronden ferendi kota be ga ŋon langi. Faramati immanci imman ɲaani. An gen na ti an kempene tammise ke kawante mbaneya. Tigate a na bakka minna. Subule a na bakka minna. Jaba a na bakka minna. Suppame a na bakka minna. Karoti a na bakka minna. A koti manga tampillahi. Forondunu. Kuwata a na bakka minna. Keni defontaxun po xoore ɲa yi, a do buturan xotaxun po xoore, a do naburin xannaxun po xoore. Xalas, ke digamen de pe ɲani. An pa konna soro ɲaani. Amano, a gida ɲaxaru gelli, kun xa ga heti sottoroni ka karano. An pa konno ku ɲaana kunna digaman. Ken ga nda i ga an na ti, a ga tamise ke be ri ti, an ga du kondari bire be, xana kari, xana i manci tamisen dabari, an na sore a joke. Yo, ba wala tambisen, Alla nta soron ganci na tambisen nanti gari, i manci yen bayi, tambisen ma kara. Ke ɲa gunden. Annati ke tanki dama tambi soxobo hina, ba wa sahana i manci xalla kari, xalla kari kane noxondi. Ayan pasengun tan dagallo yagu. An ke mellemmo, ngana an meɲangu ngana sare. Kina na tambi son kurusi. Ida maxa hujonko nginiya. Hari jusu jonko, mi gara kiniya. Anke hari tiye nga to na ti kebe yimme. Anke dana bara kinan. An na bakamina. An gana fayya. An ga ta, an gana fay. والسؤال الثامن عشر, ke so 18, a ti i gida ɲigo, ya ga yana ke so liti. I gida ɲigo be da ga saxe, ken da dingira xobo i debendi. Awa, masha Allah, la quwwata illa billah. Ken dingira, a ga da xobo ke ta, a da fen silla, a da miri lay. I ma wasa gene jaxatanŋen coxonono. Yaxe ke xo sar fati. A ga fati. I haba tugunne wara melle. Haga da mani ɲa sasa. A da parakiteri ɲawtuna tew. Nallo, i saxa mbana ke galle ngan, jaxataye ke na su qurba. Jaxataye ke na bonondi na su qurba. Na ti. I tarangani, amma ga heti ma yani anga ke dabar. Ayo, i gida ɲigu xoren xari fati daga saxe hare. Ma ken ɲigara ka toxo, i dangi haba tugunan len ɲigu haga daga soro ɲa hutuni wara ka ke di. I ga lu wasin tugana, i gana tugay hari pakkille men da kinni kunga, i kun xa gida ɲigo saxe habe. Axki. Axki biga fati kun sasa. I gida ɲigo saxe habe. Xa ken pay ke moxo ɲani kunga. Na famu. Aljawabu nati, axi ke dangani jaabe ŋa yille Alla gana hinna ŋa xini ku hilli su a da n paba. A do silami horen julle wa thaniya. Ŋa hillandi be konna na ŋani an ga ra hilin ko boxo be gana i ga ɲa kunduwa. Na hindoxo Alla maxa halle. Na bana wari sahare. Solution. Bari a xote, bo Alla nta gilli hana. O ku ga toxoni xortinto. خلق الإنسان من عجل. Xaranta fi baka ku maxa. A ɲa xa ɲini juramma toxoro. Xan tugi Alla kamma jalla wa ala. Alla wi kamundi ŋiɲe. Fofo nta muku Alla. Fofo ranta Alla firni. Fofo ranta Alla kaɲana subhanahu, subhanahu. A na ri kiiti an ga ri hinu ko be gelli kundu ɲagani. A na ri kiiti. Ke duwa ji laxara kan. Aywa, والسؤال التاسع عشر, ke su wo 19. Axi yaxare wa ti da mugu sere go ay nan dangane salliji lagana harangama anni angana anni ana harangama ko. Ila ke ɲamuga kamangan. A do nan dangana dugu ta farlan callini bal. Maxan kittungu to anga duwanga na hilan jallan ken palle gana i fonday. A do nan dangana salliji laga ngana ngullu han jalle. A ga ma bonan maxa su salli hanan gana ri. Alla wa sallini tigen jalli yi bane al jawab. Wonati axi yaxare ke da walla mamma ke da ngani jaabe ŋogo habe konno. A kamanda tonguɲa ko anniye ke anta komini. Nanti mbagana ke salliji anniya salli hananda konnen day. Ngada anniyen ke muguta kenna sonno men bonno woni. Amma nan kittu ŋutu farlan callen palle tu duwa ŋenga. Yogonu ti a maxa wa, parce que ima wari a ga sabati annabi maxa. Alayhi salatu wassalam, a do saybanu ku, ridwanullahi alayhim. Ken cabuda i kumma wari ɲam, i kumma wari fi golle nga kamma. Naam, ullu hake sallen xibare be an ga ra ko, na ullu hal salli jilla ga ullu hal nan calli. Salli hanan ŋa nan calli ti ken calli ji bane. Tiru taxi nga hobe dangane ullu hake salli jilla ga na salli hanan ŋa niya kappay. Salli hanan ŋa niya kappay. An ga nta ken ni ga, an ga na ullu hambane an ŋa niya. Salli hakati ŋa nari, daga sagan calli ji ŋa kenya, parce que tiru taxi na kenya. والسؤال العشرون, ke su wo 20 ɲani ke, a ti i gol ɲangalo sere go a batte ŋa jaxa karra. Francien, i ga jaxu ko kar gunne ɲani. Kamo hilli jaxe rawa karni kota. Walla kebe gam kunu kebe. Salle ken da tin to gada sere na lahiyaro ɲa kuma mena maxa. I ni ga sunun kinayi. I na tagangane ha. An ɲi ga gi karni salli xoron palle. An na mugu salli xoron palle. A ga ken na i ga i kunda ga kun kari bito hilli sallen ka. Inda miti ya kasu di ko ta be foro xaye. A na ke ɲa wutu a na joxu tammi soko a kure na tunan ta kara sasa. Nda famu de. Masha Allah la quwwata illa billah. I gonu wa xali sinkinne jaxa jonko. a ken na sugon xobo. I ga diga mara ta ti i ke ni leminan nena ɲa in kuru, lenki mi ke wara ke golle. Lemine ke ti wacce ke siyo be gi waxo. I ga na toxo do ke batte ŋa, i ga sunu ko halale walla harame. A do est-ce que a daga in toxo do ke batte ŋa walla in kuru ke xibare kamma bani jawab. O na ti jabe ŋa, an ta tella ŋa kurunu ke xibare kamma. O jambay xoore ɲa. An ta telle xadi, ma sha Allah, wala quwwata illa billahi. Jambay xoore ɲa ni, a do soron naburu ɲigande ɲa na da ti gare, na mara. Soro ku benu kunda ga da ke golle ɲaŋeya. I kulla hiyanu cahanto, i ma tuwo. Nan da di jamba. I la hiyanu cahanto. Kumane a ni ke da kenno Allah na hinya jamba. Na famba. Aywa. Ken palle, ma sha Allah, wala quwwata illa billah. An ken be go tengani. An ta tellanda an nan kuru ke kamma. An ga kuru ke kamma ta, an dan pataron ne ma garen kamma, an da suturi garen kamma. An ga na ko dara ga ma wutu, a jare an ken dan na golla ke wara, an na ga goyira kana mun. An tu wata ke ge, an na yambi maga, inde mun ne i ga golla nga ke di, i da hira suron tirndi tamanya. An ɲeme. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kono ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken qabin, an ken qabe go teringa o ga munguro kallenga. تمر الليالي go menda kenya kanda yere. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Kota suxa garu hobagan ŋuyunga, hobagan jembenga, hobagan pakatinga, an ɲimme wo ken toxo. Kat wo xortin sino kunan dangi. An da famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, a hay baka ŋuyen. Subhana nda ke ɲa kanda, a ti تمر الليالي, a ti urunga dangini, بنفسي, i di ɲonkinga dagana, parce que kota suwa dangi, hobaga ɲonkinga, ومالي, hobaga inna buren kaya, a ti فيا قوم ما لي, en coro, mani xa bonen keninga, harsa, عن الموت سالي, harsa nkiga mungunu kalle.